Kinuna ni Pilato ken Jesus, sika kaditi ari dagiti Hudyo, nagtaod kadiken ka dati asaludsod, wenno adda nang ibagaken ka, insong bat ni Jesus. Ipagarup mo ka di a Hudyo ak, kinuna ni Pilato. Indarom da kakanyak, dagiti kailiyam, ken dagiti pangulwen a papadi. Anya aya ti inaramid mo. Saan adito'y lubong ti ayan ti pagariak, kinuna ni Jesus. No dito'y lubong kuma, makigubat dagiti pasurot ko, tapno sa anak amayawat kadagiti Hudyo. Ngem saan adito'y lubong ti ayan ti pagariak. Isut gapo na asinaludsod ni Pilato, no kasta may saka nga ari. Nasa umon insong bat ni Jesus, daytoy ti gapo na anayanakak ket immayak dito'y lubong, tapno paniknikak ti pudno. Dumngeg kanyak ti si asino man nga adda ti pudno. Ti Ebanghelyo ti Apo. May paiken ka o Kristo. Good morning. Nakakita kayon ti Ari? Da kayo nga nagigyan ti Middle East. Nakakita kayon ti Ari? Nay, nagari ti ulimag. Ari ti ulimag. Nagbuybuya tayo. Kadagiti pelikula, movies, TV. Ita Middle East, uso da pailaeng ti kinaari. Iso nga adda ari, adda rena, adda ari, adda rena, adda prinsipe, adda prinsesa, dayiti mabuybuya tayo. Anya tila nga ti ari, nakakorona, nakasarukod, nakabaston, nakatugaw ti balitok, nakayumat, nakakwentas kayo ti balitok, nakaritos kayo ti balitok, isuna, tanaturay, baknang, anya kanyada ti ari di panawon ni Apo Jesus. Gumubat ka, gubatem, abakam, dagajay soldado na, alaem nga adipen, nagbalin nga soldadom tumat, kasjay tumat no agawin na, kasjay ti kinaari. Kadagito Israelita, mano nga tawtawan, nga nagbalinda nga adipen ti ari. Kay di na ipaltiingan kadakwada nga umay ti maysa nga ari, Mesyas, nga mangisalakan ti ili nga Israel, kadagiti Israelita, nang namnamada siraragsak da, anya ti panunot da, mawayawayaan kamin, da kamin tumet ti agari, da kamin tumet ti agturay, da kamin tumet ti mangabak. Da ti panunot da iti ari. Iso nga di may ni Apo Jesusen, ori dagiti pasurot na, ti pagarup da agbalay nga mga bak, parmaken na amin, ripuugan na amin akabusor. Iso nga idibaga ni Apo Jesusen, maiyawatak ti ima, dagiti papadikin pangulwan ti papadikin dagiti mamaestro ti lintag. Ilan sadak papatayan dak, naupay dan, anya ti kung kunamet kunadan. Kuna man no ti ari nga mangisalakan kanyami ka, sika, kunami man no mga baktayon, ngem na nga baklatan ni Apo Jesus, iso da iti ramrambakan tayo, ti tatangal daw, ni Kristo nga ari ti sanga lubungan. Haanlaangan nga ari ija Ehipto, haanlaangan nga ari Israel, haanlaangan nga ari ita Middle East, sanga lubungan. Kasano nga maaramid da ito eh? Kasano nga nagbalin nga ari ti sanga lubungan? Kasano nga anya ko mati pangibasaran tayo nga iso tinagbalin nga ari ti sanga lubungan? Ripuugan na. Ti dakes agpaiso nangabak ni Apo Jesus. Iso ti ari ti sanga lubungan. Tata iso ti ari ti sanga lubungan. Lawagan tayo ano anya gamin ti kayat tayo nga panagawat. Tata Kristo ray. Kristo ari nagmayat-mat. Rambakan tayo kumati parokya. Anyway, amin nga amin nga misa tayo tata, Kristo ari nya, tayo so nga ron ti piyesta, solemnidad. Ngarambi natin tayo kayo, adda kumarambak tayo nga kas parokya, ngam aguray kayo man ta, simpaan tayo nga nalaing, tabaka ka ano, dijay pampanunutan tayo nga rambak Kristo ari ka, pangpabuya laeng.
Lawagan tayo, ano anya ti kayat tayo nga ibaga no anya ti Kristo nga ari. Uri ka di ipapantayo ijay Burgos ta isuda ti host ti Ars Diocesan, baka mo di ipapantayo ka pamaranglaeng. Lawagan tayo, ano anya ti Kristo nga ari. Lawagan tayo, ano anya ti kayat di puso tayo iti Kristo nga ari. Umuna pinarmek na ti sa nga lubungan. Haan nga nang parmek babaan ti pika, bomba, gubat, tagbat. Haan nga dijay ti panang parmek na. Anya dijay pinunas na ti basol ti lubong. Idi awampay ni Apo Jesus kas ano ti panang punas ti basol ti tattao idi di kultura da. Laglagi pan tayo Hudyo ti relihiyon ni Apo Jesus nga dimakkel niya. Oh. Hudyo nakugit na idaton ijay templo na pannakipias-piasta. Ngam nakita na nga adda Madina, iji ko'y pamati nga naggapon na. Apaya nga adda Madina, kanyada, nalaing da nga agikabisa ti bersikulo, lintag ni Moises, pilaktiris amin nga barabad kada kagayda. Anya da kita ibagbagada, hanggang nga agsidsid dati haan nga nagpisik kukuna, hanggang agsidsid dati awan siksik na, hanggang agsidsid dati dinardaraan, agbuggo nga nalaing sakbay nga mangan, hanggang makikakaidda, no agkabulanan. Anya pa dagitay nakaadado nga, no nagligsayon hanggang agpapautangan, no anya dagitay pampanunutin da nga dagitay lintag, na istrikto dati kas nga linlintag, ngem nakita ni Apo Jesus, haan nga maibagay, anya dayjay, haan da nga ammo ti agayat. Tati ayat laeng kanyada, ayatem laeng no ti tao kanasaya at kingka. No kabusor mo, ngipan iti ngipan. Kas jeti kultura da. No binumbada ka, ay ka bumumba ka mat. No tinakaw da tarabong mo, ay palsiitam mo, di manok na. No timangsit, tumangsit ka mat. Day jeti kultura, day jeti pamati nga, agtartaray kadakwada, kahaan nga kas jay kunana ti insuro na kadatayon ti kina Kristiyano. Binalbaliwan na. Inornos na dagita nga linlintag. Anya dijay, naglakamo dijay imbaga na duduwa, lintag ti ayat. Lintag ti kinapakumbaba, lintag ti agbyag ti kinapudno, hangka nga agsitsitik. Lintag ti kinamanang nga asi. Kaya dinagunga rin ni Apo Jesusan, nagwaras ti sa nga lubungan ti kinaari na anya dayjay pinunas nan ti basol, umunaan niya dayjay babaen ti bunyag. Idi nabunyagan nan tadatayon, nabunyagan tayon kanyada kas ano ti panangikat ti basol kanyada. Kanyada no kayat dati agbabawi, mapandadya sa ango ti templo, agbilbilag da dayjay, agbado da nakirsang, agpulo-pulo dati dapo. Handang agsagsagaysay, agfasting da, iso nga into no umay nga simana no nyo kahit agkumpisar, agtugaw kay tudta kalsada, agpulupul imbes nga pulbos, da punto, tagbabawi kayo kadagita basbasol yo, haang kay mangmangan, habang agpias-pias tadagita kaaruba yo, laman ano di kay agbisin. Kasjay kanya da, ngamhaan kini Apo Jesus, kas ano kanya na, tibunyag, di basol atawid, lawagan nyo man ang tabasol atawid. Abe nga bunyagan nyo taubing kakaiya na, awang basol na, awang ngurud basol na ng tinawid na. E di ninuno tayo kin kadagita naganak nga si babasol ti siyam abulan, ke dara na, iso nga rumar di ubing si babasol, haan na personal abasol. Tibunyag da ti katen na. Tinto ikumpisar mo, da to basol mo, personal abasol. Haan nga maikat datan hanga mabunyagan, iso intero asa nga lubungan nan adda na bunyagan. Kayat na nga sa uwan agar-arin ni Kristo. Iti intero alubong adda na bunyagan, adda ta ni Kristo. Iso nga nangabaken nagbalay ginagbalinan nga ari ti sa nga lubungan, inwaras na babaen ti sakramento nang runa ti bunyag, Eucharistia, day ti sakramento tayo. Iso nga nagbalay ti ari nangabak, haan nga nabilag, haan nga naturay, haan nga mangagom, haan nga mangagaw ti sanikwa, no di impa ubaya na. Iso dayto ti Kristo nga ari. Katata dayto nga Kristo nga ari nga kuna tayo, anya bibiyang tayo.
Apay nga nairamang ka ti bunyag. Ay, apay nga nairamang ka ti kinaari ni Kristo. Idilinanaan na tayo ni Apo Padi, iji crown, ito'y lulunan, crown, lulunan ko na tayo dahi niya. Anya tinaawat tayo the threefold mission, anya dahi talo nga mission ni Kristo. Kunada di may isang agimong tatay ka, imbaga kinaari, kinapropeta, kunada ka, kina Diyos, ni nagbalinda nga Diyos nga nabunyagan. Kinapadi. Na imaldit therefore, di kinaari ni Kristo na iraman ka. Iso nga lawagan tayo, ano, anya di ramrambakan tayo, sika. Sino ti kinaari ni Kristo? Diladawan na laeng nga nakatugaw nga nakakwa. Isimbolo na laeng ti kinaari ni Kristo nga nairamang ka, ti pan nakapaksyat ti basol, iti dayta a kinaari ni Kristo. Nairamang ka iti misyon na mangiwaragawag. Kanudad duman di tayo mauawatan. Ag Kristo rin tayo met Father, uwan ngam lawagan tayo ano anya. Anya nga minayaday ta, Kristo rin. Anya nga minayaday ta, Kristo ari. Amom ti kayat na nga sa uwan, nudad duma kasaan. Intayo maki Kristo rin ijay Burgos. Siyempre iso dati hosan. Oh! Anya ti papanam ijay. Nakasulsulit nga kitaan, mabangkay makikristo rin. Inton ilibot data, blessed sacrament. Agparintumang, aglualo, anya ti obraya. Hey, nakita padi mi, ni Father Arnel. Hello, Father. Father Garrett. Hello, Father. Ni Apo Jong. Mayat-mat ang mailiw kayo ng idilblibot garon ni Kristo ga ari, tinasanto na sakramento, sa balimot ti ubrayo. Data mo agsel-selfie, data lapan agparang ijay. Kasano nga mapangkay magi Kristo rin, di mo maawatan. Kunak nga rodan, kasano mapangkay magi Kristo rin. Ari ti kapya, kinapakumbabatal na, lugan pa'y laang agaapa kayon. Abing handag nga inraman, kunak man danagang ka, awang pagpletek. Ala ko nga, apang kay magi Kristo rin, lugan pa'y laang kaapan, maawatan nyo, di papanan niyo. Anya ti papanan nyo, apan nyo iwaragawag ti Kristo, di ari ti kinapakumbaba, kinapudno, kinamanagayat, kinamanang nga asi. Sino mang iwaragawag? Ijay laang Burgos ta iso dati hos, haan. Ito'y laang haan. Sika. Hamo ekspektarin nga ti mangiwaragawag nga Kristo ni ari kada iti ansisit nga data nga kaarubayaw. Sino mangibaga nga Kristo ni ay Kristo ka ari datayo nga nabunyagan nakaramang kadijay. Sa dinno pangiwaragawagam. Haan lang nga dito'y unag ati simbaan. Tanagalas nga kitaan nga maibagay ti kina Kristo arim. No, ti kinaari ni Kristo nga addaking ka, no diti unag ti simbaan, nagsanto ka, rimwar ka, ay sus apo, agtubo mo tadaram kas da remote control na. Haan lang diti unag ti simbaan umuna ka, iji unag ti balay. Ikarkargatam adda kinapudnod ta. Adda ayat ken kapya, nga uri adda agbasbasol ka kaya yo ti agiinnayat ka dagpipin nakawan, agpipin na kumbaba. Ngam no si kati ari-ari ti tangsit, hang kala magikris-kristo rin. Ipagarup mo kasiksikala ti uston, nga kinatangsit mo, na umapay ni kapitan da kanayon da kang idarom, na kinaman na kiapam, anyala serbina da nga Kristo rin. Nya dagiti pagarian tayo, ari-ari ti ayuda. Kakaasi mo ni kapitan nga maungungtan kadatanod nga para iwaras. Nakakarkarit ka, hanggang no trabaho, minsadot ka. Anyang mo ti kinaari nga ibagbagam, kinaulbod. Ti ammo maitarayam ti podno dito'y lubong, maswitikam. No, nailawan tayo, mabalintay mo ti agpakawan, ikarkarigatan nga palintigan. At damot pa nagbabawi ako nana. Kaya unag ti balay. Sa dino pangiwaragawam, haan lang unag simbaan. Haan lang nga iyan ti aghos. Di unag ti pagtaengan. Di ka arubam. Mariri nada ka di nga adda
bagina ka ni Kristo nga ari. Iti pan nakilangan mo ti kaaruba, mariri na dangarod nga si kaanak na ay bagina ka ni Kristo nga ari. Uray iti tiyandaan. Mariri na da ka di nga si kaanak na ka ni Kristo nga ari. Daduma ka, mumata tiyandaan ka, umok ti switik no daduma, di mat? Gumata nga man, nanya may sa akila, uwan lasag, nagmaya mga lasag nga isupot na, itong kita amji balayo, tulangkin taba. Isong ano mapangkamait, po dapay nalabsak, Diyos ka, pakawanam, diya ka mo na tayo sa amagki din. Naka-uniforme pa, diyan mo no kasta si WL, no, apostolada. Nagapo di simbaan, di na pa'y naikat mo di okor na piman, apaw, di diya tsindaan, ay, tres! Pinpin na pilit da, tres ka na, haan amanang, 5 akasi kami, niya pag-apapaan da, balangag. Ipapilit na nga 3-5 ka no. Inalalam mo la di, libtong di likod ti balayo, kadi si kaapan agalahan ka gumagatang, magibabaing ka, naka-uniforme ka pa ay. Kamis-misam. Kayan na ta Kristo nga ari. Ngayon na sa dinapangiwaragawag, amin Kaanom nga iwaragawag 24/7 Haan nga intentional nga, ito lang o nagtisimbaan ka, agin sisingput ka, after ka ham mga iso, biyag mo madia. Di karkarigatan ang nga iso tiwagas, ti biyag tayo, nga da tayo bagina tayo ni Kristo. Haan nga da tayo, gapota Domingo, rugrogyam ti sumingput. Rugrogyam ti sumingput, ang ta Domingon. Inton Lunes aging Biyernes aga, apay anya ko man nagdumaan na no talaga nga taon. Narigat mat, talaga nga narigat. Nangruna no marinam mo ti tao nga, itao ka mangirorumangking ka, sit-sitiken na ka, iluglog pina ka, umingar latamo, de jay lapayag mo, ata ngipon iti ngipon nga rod. Nga maanggar nga kasya ti kayat ni Kristo. No kinariamon nga si ka, idinabunyagang kan, na imaldit king kanti kinaari ni Kristo, agserbi asipupudno, agserbi nga haan nga maitantanok ti bagbagina, haan nga mapadpadayawan. No di amin nga aramid ka para pakidaydayawan na. Isungarod nyo sa ludsudan tayo, kasano pa nang iwaragawag mo ti Kristo nga ari, di ka di mangala tayo mo tiplag tapan tayo iwaragawag nga, Biba Kristo ray, Biba Kristo ray. Mayat-mat, makatulong. Ngam na mayat ang sakbay mo apan iwaragawag, ija ka kita umon aji bagbagim no, mariri na da mo lang adda ni Kristo, na imaldit mo laking ka ni Kristo nga ari. Ni Kristo di na pa'y pinanunot, tipan nakaitanok na kunanan eh. No kasta may saka nga ari kunana, haan nga dito'y tipagariyak, haan nga dito'y lubong ta makigubat da kuma. Dagiti pasurot ko. Haanak ko mga maiyawat, kadagiti Hudyo ko nana. Ti pagariak adijay. Haan na nga pinanunot, di pan nakaitantanok, haan na pinanunot, di pa'y bagbagina, ti pinanunot na no kas ano nga maitanok ti dadduma. Dayta ti Kristo nga ari. Iso nga tatarambakan tayo ti Kristo nga ari, nagmayat ang pampanunutan. Sino ni Kristo nga ari? Iladawan na laeng. Dadta na santon amisa, na iranod ka ta bagina ka nga rod ni Kristo. Ni Kristo ti ulo datayo ti bagina, na iranod ka, idinabunyagang ka, na iranod ka, iti kinaari na. Kinapadi, kinapropeta, kinaari. Nakaraman ka. Itatadar mo, iwarwaragawag mo ti baginahan nga sa bali nga tao si ka. Kaano? Ano mabalbalin ako 24/7? Uri maturog ka kumaa. May warwaragawag ko man ni Kristo nga ari, ura itagtaga inap mo. Ti karon ano itagtaga inap mo. Kamkamaten da ka, lo, kakaasi ka nga, agtartara itagtaga inap mo, kamkamaten da ka, apaya, siyempre nagadumo utang mo, ano talaga na po, no, agbayad ka nga minmat, ang ka nga agululbod. Kaano, 24/7, sa dino, amin ured to'y agraman di tiyandaan. Kasano, nalaklak ang iwaragawag ni karkarigatan, nga haan nga intentional nga ni Kristo ti arik, tatanga aldaw. Intentional na jay. Ikarkarigatan ko mga iso ti wagas ti panagbiag ko, mariri na da nga ni Kristo, at da dito'y puso.
Mariri na da nga ni Kristo, automatic, sika, tao na ka ni Kristo. No, adda ko na tayo, iwaragawag tayo, nagmayat, mapang kayo di ars dayosesan, sakbay kay nga mapan, dadya ko man na urnusan di puson, nasayaaten, ikarkarigatanen, tauray nakapsot tayo, uray man nagbasol tayo, no ikarkarigatan tayo, wagas ti panagbiag tayo, kaiso dadya pa ito ko na adangarod nga panagbalbaliw. Niso nga no, agbiag ni Kristo nga ari ko na, haan lang ijay flag, haan lang ijay dekorasyon. Agbiag ni Kristo nga ari sa dinno itoy. Sika. Agbiag ni Kristo nga ari ko na iwaragawag mo. Ipahadas mo, ikarkarigatam nga iwaragawag kinkabsa mo. Nalakano kayat yung abiagan ni Kristo. Undadta. Haan nga adayo. Maipari na tayo. Dahil tati misyon tayo, mangiwaragawag kin Kristo. Isugarod ti ari tayo.